Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 5, 13 hari bulan 12. Begulai enggau aku Bumawin, kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Opis Menteri Industri Pemakai Komuniti enggau Pemansang Kandang Menua netap ke kes penyakit African Swine Fever ASF bisi ditemu nyadi ba babi tupi di Mongkos, Pelilih Tebedu kena 29 hari bulan 11 tu kemari. Menteri ya Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah ke atur nyaga lengkas di pejalai ke Opis Veterina Sarawak dikena nentu ke penyakitnya hendak ngelekai ngagai endur bukai. Tajapia ia nyemetak benar madah ke pelilih menua kebukai di Sarawak nadai ASF. Tegalnya orang kenupi babi ditangkan ngambil nerit ke atur biosecurity ladang hari tinyedia ke perengka baka vehicle dip atau ke food dip serta nentu ke pagar perimeter ladang ti tegap. Sidak tu mega dipinta nyaga keluar masuk jelu tupi perengka pengangkut ngau sikut-sikut orang serta enda merik teda lauk ngagai babi ti enda disumai pengelama 30 minit kelimpari ditagang mai tamat jelu baru ngau nadai ditetap ke gaya pengerai. Berjakub bas bengkap penerang, Datuk Seri Stephen nyemetak benar madah ke pengawak mindah ke babi hidup endang sigi ditagang entik nadai permit ari upis veterina. Orang ke nupi babi ti bisi nemu jelu tupi sida bisi tanda kena ASF baka mayuh mati, tabin atau ke sendat seput dipinta lengkas ngagai riput. Kenang perkara bukai yang meri jamin stok babi di Sarawak meruan cukup keguna mayan nyambut hari Christmas ngau stok ba market megak selamat diempak. Tribunal Anti Gangguan Seksual Teks ti dibuka kenyawari bulan 3 tahun tu udah mendiang ke 25 itikes. Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngoraban Bangsa, Dato' Seri Nancy Shukri Madah. Tajak penyampau kesnya agi mimit, tambisi mensia mayuh majak mereti ke perkara tu belalau ke penyampau sida tingulih ke penerang ari tribunal. Antara kes ti diriput ianya bekal ngau minta ampun ti nak minta pampas, lalu bisi mega bekal ngau minta pampas duit. Tu nyengkaum siti kes di Sri Aman bedau lama ke udah ke alai tribunal netap ke ia kesalah mayar pampas RM28,000 ngagai mangsa serta minta ampun ngau nadai rikut jenayah. Datuk Seri Nancy nyemetak benar madah ke tribunal tu terbuka ngagai semua orang nyengkaum lelaki ti nyadi mangsa kena kacau seksual. Ia maksud ke jaku tu maya Town Hall Program Toleransi Sifar Keganasan Advokasi Anti Gangguan Seksual di Universiti Malaysia Sarawak Unimas Kota Samarahan. Berbangunnya Datuk Seri Nancy Shukri madah ke lebih 1,000 itikes kena kacau seksual nyadi ba orang lelaki kenyawari program advokasi ditumbuh ke Upis Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngoraban Bangsa KPWKM. Ia madah pukul rata umur lelaki tinggal gariput pasal kes tu antara 20 nyentuk ke 40 tahun. Tebal lagi mangsa lelaki ngai ngagak riput polis ke Tegal Malu tang sidak berkongsi ke penelebak ngau kaunselor. Kaunselor meri garis lalau ngau sanding penemu ngagai mangsa nyengkau mengasuh sidak ngagak riput ngagai polis. Tang pemutusnya tetap berpanggai ngagai mangsa. Ia nyemetak benar madah ke KPWKM Komite Nyukung Semua Mangsa kena kacau seksual ti endak lelaki tau ke induk dikena nentu ke sidak endak berasai kediri nadai orang bantu. Ngenang perkara bukai Datuk Seri Nancy Shukri ngelalau semua orang ngambil meri awak ngagai polis berjalai ke pansik pasal kes bangkai anak mit ke disimpan ba peti ais ke ditemu ba sebengkas pita luar bedau lama ke udah. Ia madah ke perkaranya berguna benar ngambil polis oleh berjalai ke pansik tersilik serta mantai ke perkara ke amat pasal kesnya. Taja pihak Datuk Seri Nancy madah ke kes tu ukai kuasa upis menteri ya ngambil mungkur isu ti bekaul dengan hospital ke alai perkara tu bak baruh kuasa upis bukai. Sandar komitu se bau no bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है นายฤทัยความห้องใหญ่พร้อมใส่ความเข้านังขอพระองค์ทรงประชาเริง Lebur. Betemu baru. Langgur ti deka ngaga Palan Komuniti Berkeperluan Khas Sarawak udah dikemendarka enggau agih belanja 55 juta ringgit. Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, palan nya dilanggur ba taun 2021 suba dikena nyediaka servis ti manah agi sereta bersepadu ngagai orang timpang pendiau, OKU. Jam kediatu projek nya agi ba pengawa ngaga langkar lalu endur alai ngaga palan tu bedau dipadah. Palan tu mega deka nyediaka intervensi tumu, terapi enggau servis mulaika pemanah pendiau ngagai nembiak mit enggau siku-siku ti keperluan khas sereta nyediaka latih vokasional ngagai OKU. Dato Sri Fatimah mansutka jaku tu ba pengerai graduasi Pelatih Pusat Pemulihan Samarahan enggau bejadika Hari OKU Sarawak di Kota Samarahan. Naka bulan 11 taun tu bisi 53,758 OKU ke beregister ba mayuh bengkah kategori di Sarawak. Tu nyengkaum kategori mata, pending, jaku, tubuh, pelajar, mental enggau iya ke bukai. Klinik Pengerai Sebauh nerima bantu perengka berubat enggau ukai kena berubat ti berega lebih 53,000 ringgit ari Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati enggau Petroleum Nasional Berhad Petronas dikena ngangkatka pemanah servis pengerai ngagai mensia mayuh. Menteri Industri Pemakai Komuniti enggau Pemansang Kandang Menua, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom, madahka besai guna fasiliti ti manah kena mutarka kes emergensi kelebih agi ba kandang menua ti jauh ari sepital besai baka Sepital Bintulu. So therefore we need a very good facility untuk kita dapat merawat secara emergency sebelum kita hantar pergi ke hospital besar di Bintulu. Because it takes about another an hour or so to reach Bintulu. Jadi without oxygen, 5 minutes we gone. So inilah paling penting kita mempercepatkan our service as good as possible. Ia mansutka jaku tu ba pengerami nyerah ke perengka perubat ngagai Klinik Pengerai Sebauh. Berbangunnya pemesai perubat bagi menua Bintulu, Doktor Melvin Chung Sian Liang berterima kasih ngagai bantunya ti berguna benar ngagai klinik sida. Sumbangan ini diibaratkan hujan di tengah panas, sangat melegakan hati kami. Dengan adanya peralatan-peralatan baru ini, kami dapat meningkatkan lagi perkhidmatan kami kepada masyarakat. Aset-aset yang disumbangkan ini sangat membantu kami dalam meningkatkan kualiti perkhidmatan kesihatan yang kami berikan kepada masyarakat di sini. Ngau bantunya Klinik Pengerai Sebauh sedia meri servis pengerai ti manah agi sereta meri penguntung ngagai orang ba kandang menua Sebauh. Upis Bomba Ngau Penyelamat Malaysia JBPM Zon 7 Limbang mujur nyelamatka reta tengkira ti berega 6 juta ringgit bas pemanjai tahun tu tajam ngerikut ke 37 kes penusah angus ngau penyampau pengerugi di pelabak 2 juta ringgit. Kepala JBPM Zon 7 Limbang Ramlan Marajan madahka penyampaunya bisi nurun anti dibanding ke bak tahun Siti tu kemari ti ngerikut ke pengerugi 12 juta ringgit. Bagi kes kebakaran, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Zon 7 Limbang telah merekodkan sebanyak 37 kes. Dan untuk tahun ini saja, jumlah kerugian kita anggarannya adalah 2 juta. Dan jumlah harta yang diselamatkan adalah lagi tinggi iaitu sebanyak 6 juta. Ia maksud ke Jakutu maya pengerami apresiasi JBPM Zon 7 Limbang di Dewan Kampung Bunga Raya. Bab pengerami itu RTM Limbang nerima anugerah media paling popular ti disuak ke ngagai pengurus stesen RTM Limbang Muhammad Zakwan Yusof. Ngenang perkara bukai Ramlan madah ke JBPM Limbang udah bersedia napi monsun timur laut ngau sebarang bencana ti hendak disadang nyadi. Perengkau logistik, perengkau pengelikun ngau raban pengerja pengawak megak sedia dikena ngau dianjung gawak sebarang maya. JBPM megak nentu ke kerjasama ti tegap bergulai ngau Komiti Penyaga Penusah bagi Menua Limbang Nuara Seruran Matau Kandang Menua. Siku induk ke gawak ba kaunter sebuah kedai runcit di Simpang Ngu Batu Niah Jalai Miri Bintulu nyau kesal lebuh dirumpak siku lelaki ngena dukuk ba penusah kenyadi orang pukul 9 malam kena hari Minggu tu tadi. Kepala Polis Pelila Miri ACP Alexon Nangga Cabuk bas bengkap penerang madah ke sida udah nerima report polis pasal penusah tu. Pansiat tumu ngayan ke suspek ti mai dukuk mansang ngagai mangsa ti nyaga kaunter alai berbayar ba kedainya lalu minta duit. Penyampau pengerugi ianya RM1,000. Rekod ba CCTV hari kedainya ngayan ke suspek sikut lelaki lalu polis udah nuku identiti lelaki tu. Polis mega benung ngiga lelaki peranak menua tu ke beumur 31 taun. Kes tu dipansik nitihka Seksyen 392 Kanun Keseksaan. Tu naka berita ai Iban kitai ke pagi tu ari Sungai ke Tasik Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawian madah kediri. Mupo dulu.